Sûretê Beqara. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. Çi dema kitêbeke a li cem wan cihûyan tesdîq dike ji alî Xweda ve ji wan re hat û wan beriya vê jî li hember kafiran serkeftin dixwestin û çi dema ev tiştê nas dikirin ji wan re hat ew înkar kirin. Ji ber vê yekê laneta Xweda li ser kafiran e. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. Tişta nefsa xwe ji dêl ve difiroşin çi xerab e? Ji ber çavnebariya wî tiştê ku Xweda ji fedla xwe ji evdê xwe re şandî înkar dikin. Xezeb li ser xezebê heq kirin. Ji kafiran re ezabekî zelîl û pîs dike heye. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. Dema ji wan re tê gotin, bi wî tiştê Xweda daxistî bawer bikin, dibêjin, em bi wî tiştê ku ji me re hatî daxistin bawer dikin. Bi vî awayî înkara Qur'anê dikin. Ew Qur'an heq e û wî tiştê li cem wan tesdîq dike. Wa Muhammed, bêje, heke hûn bawermend bûn, çima we beriya vêga pêxemberê Xweda dikuştin? ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. Sond be, Musa bi mucizeyan ji we re hat. Piştî wî we rabû golik ji xwe re kire îlah. Hûn kesên zalim in. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. Dema me soz ji we stand û me çiyayê Tûrê hilda ser serê we, me got, ev tiştê me dayî we bihêz bigirin û bihisênin. Gotin, me his kir û me serî rakir. Bi seb kufra wan hiskirina îbadeta golikê ketiye qelbê wan. Wa Muhammed, bêje, heke hûn bawermend in, baweriya we çi qas tiştekî pîs emrî we dike?